Kuramukije cyane, musore. Nanjye ndabaramukije. Ehe, ndabona uri umusore w'amafyeri agezweho ari kucata. Mbega woba witwa gute? Je ku mazina nitwa Nyirimana Rupino Beni. Eh? Nkaba ndi umukirisu wa UPC Kigo. Beni, ku bantu batamuzi, Beni ninde? Wowe ushobora kwidondora ukababwira Beni wariwe? Beni ni umukirisu wo muri UPC Kigobe. Iryo shengero UPC Kigobe, kuba batarizi, ni ishengero rikorerwamo ibitangaza bitandukanye. Abarwaye indwara zidakira, bavuga ntizikira, barakira. Dusuye inyuma gato, witwa Charlene yarakize ubwandu bwa sida, yarabishimiye Imana. Rero iryo shengero UPC Kigobe haraberamwo ibitangaza byinshi, yego, bitari bike. Okay, Beni, tukubona ngaha nyine urafise umunezero, turabona ko ufite umunezero cyane. Mbega mu ba mister woba uri mu bitoza, woduha amakuru neza kugira ngo abariko bakurikirana Albert TV bashobore kubona ko na Beni yamaze kujamwo mu ayo ma compétition, kugira ngo bashobore kugira icyo bakoze? Yego, ndi muri aya ma compétition y'ubwiza y'abamisita. Kubashaka kuntora, mushobora kuja kuri site yitwa www.org.albert TV, mukaja kuri YouTube, mukagira subscribe, mukagira partage, mukagira na like, mukaja no ku zindi mbuga, mukagira partage, like, yego, hanyuma mukabwira n'inshuti zanyu zikabigira. Ku bw'ivyo ndashobora kuronka amajwi, hama nkatsinda compétition. Ego, urakoze cyane, Beni. Utubwiye neza ko abakeneye kugutora ko bashobora guca kuri site web, bakandika w.rbtv.org, canke bakaja kuri Facebook, bakaja kuri YouTube, bagakanda, bakagira subscribe, bagaca bakanda kuri j'aime, hanyuma partage, kugira ngo iyo nkuru ishike kure. Mbega wifuza amanota angana gute? Igitigiri c'amanota, sinifuza amanota ngo demire iki iki. Je amanota yose nzoronka nzoyashima ko ndayabonye, kuko ni inkuru ya Yezu izoba iri kuramamara n'ahandi hose. Ndagushimiye cyane, Beni. Naje ndabashimira. Urakoze cyane. Yego. Mbega ariko ntutubwiye iminsi umaze muri UPC, igitangaza botuma abandi bahurumbira byoba bimeze gute? Hari igitangaza uratora, haba ku ishuri cyangwa mu mibano cyangwa mu buzima bwawe, byoba byifashe gute? Yego, igitangaza ndamaze kukironka. Dusubiye inyuma, baradusengeye tugiye gutangura amashuri, baratubwira ko abanyeshuri basengera muri UPC Kigobe bose bazoba aba mbere. Nanjye ndashima Imana, narabaye uwa mbere, ego. Ako nakabijya ku kintu kijanye n'inzege, ntacyo tubwira ko naho niko tuzi ari ahantu hambere hari hakunda kugwiza amafaranga cyane? Ego, amafaranga aragwira, ndamaze kuronka amafaranga atari make, ego. Bivuye muri UPC Kigobe nyene? Yego. Ego. Aha. Ico utumirira abagenzi bawe bazoba bariko baraguhunda amajwi? Ni gushobora, ndabibutsa gushobora kuja kuri ya site nyene ya www.org.albert TV, mukaja kuri YouTube, mukagira subscribe, share na like, hama mukaraba na video yanje. Kubw'ivyo murashobora kuba mumpaye inota, hanyuma mwagize ibyo byose, hanyuma mushobora kuba Mr wa UPC Kigobe, ego. Murakoze cyane gose. Mwakoze. Ego.